Mepi alam kechingkon chenam. Jutang kave akhei ke kithi pen, halabangso akhei aphan kithi kereng ta ave kai. Kardom, nelimen Thare Manoj Ingti. Ingdeng 29 Karbi Lammet Amei ningkan esek ameipi kevangji Arkoi 20 pen 24 an, 2021 Pani pho apharman Nirja Club Bordeka Langmili arnam nangpi alongsi padopon-ikji. Ilitum chethan nangne, Karbi akhei non thepai amang si do. Thepai amang kedo ke lapu henlo, ilitum lammet lamchong, jutang jubat kevi rangrang asonsi do. Lasi labangso asai along ilitum kosonsi lammet lamchong kapachingthurji ma puke ilitum ove kimi atum kacherai kong kenangsot. Lasi kadokave Karbi arat khei jutang lammet lamchong kachinghon arat kedo-an arni kimi apor kimi pachedon pen chetodun lonang. Lasi kadokave ta bang-ikpet non ingdeng 29 Karbi Lammet Amei ningkan esek ameipi Nirja Club Bordeka Langmili arnam nangpi along.